Mania Mina Pinyamala Tare Dijo a cool day Ingaya Ngamu boy. The art of bonus Savido. She leaned him that over. A little chelik lady, go to a chelik lady. Mina Minia Sinaga Sinago Mil Pitare Hali, really good. For you to do Lila this year. Mina Minia Jesus Tia, Jesus Jima Babi, yes, Rabbi. Kekere Migo Nego, Lele. Pija Nine, Sinaga Sina, Sway did that you let you Ginu Lisa. Mina Mia to deal with a city with Babylon America. A sit up some zim only body. It had a good kid today. The Lego. Laina Matazia, I'm not going Matalaina. Dini Eralin and Epio Patritoa Boditi Atosari Havoli. Trivitan so by the Jani Hari Erali Celebido. She didn't Java. Yesterday, the Venerable Sayadaw explained how the direct 5 qualities of fire relate to the meditation practice. What these 5 points mean for the meditation practice, and there are several implied points here. Namely, the Venerable Sayadaw has studied how King Milinda asked the questions, and how the elder Nagasena replied to those questions, and these questions and answers are of much benefit. And for instance, knowing the courage of the elder Nagasena in answering or replying to King Milinda, surely commands respect, or surely brings about respect. And also the way King Milinda approached Elder Nagasena and asked him various questions with a very straightforward and upright mental attitude. Now, these are a few things that the Venerable Sayadaw would like to talk about today, and then he would like to explain on the last part of regarding Satipatthana, namely given as Bhavatati Atto in the text, which has not been dealt with so far. And this last part of Bhattaritva Bhavatati will be explained today also. Tichima Minina Minia Shinaga Sina Drinum Yatana Chinkaviro Shinaga Sinago Yudidi Shiko Draviro Dong the Dong Maoli Dong Dindo Tiniama Taimai Daneve
tu sanda kunamyo bola bare. Di sanda kunamyo ye nau swe ma shishu di tawa me deya limyo lebe erago shishu tabi do boli. Mini na pi mini nagasi na go shok thara boli. Mini na mini ha Sinaga Sinatan, Chingatai, Nyaduka more, Tilure Cheti, Titin Cheti Ori, Tiame Cheti, Tine Cheti. Nalure Sandali Pimbare, Nalure Sandali Chide. So the Tapinya the Ku Luigi Misoloshi. Tilure Sanda, Shima leve, Dita Pina, Yuluya. Nabrahmazoma. Piro Sotu Kamore to Diaro Sotu Kamo Saraga, Kuchinga Yapukua, Bari Piomle, Bari Homle, Bari Timbiamle Saravani. Timbiame Echetigo Nayura, Nayulure Sanda. Tale the Yichida Bavada. You dare to the Bogori, dare to the Nila Nikidura. Pero very Nila Nibeluli, I am less Ravoli, Naswena, not Hauna, either one you. Not only Kamaleve, Kumija de Cheshi, leve, a bit demo, Bavodilum Hova. You that never Nalu the Washira. The good drift about our diaries of the ship, Yijiro, Pebo Benny, Shumaya Saravoli. Gavin in a city to my only boy. Shuma with a deal with a sanda. Belushumaya Vales with a nipping Yabori, Nalu the Era Mami Bia or Belu so much I am less of it, Sanda body. Daddy do come also so much, me Bia so much. Najada me a yarigo body. Swanton is so much. Nina TV so she Yana Logan Datu come da Stota Sanda Dinia Linda go. Good I mean Lura, Milure Sana Letare. The Mandiarigo Tilolo Tio Nila ni Siviro, Mamma Dada Neboli. Let me Lila Kama, Dinani, Linda di Polindwara, Minyanaboli. Nashida. Tibi Yaja Bambao. Anyana Beniduka more, Matimu. Medina Lemuri body. Poque Piesilu, Mumu Jiji, Karapuko Piesilu, the Sanashi. Dilu the Sanashi, as a Medimu level, Poque Piesilu, the word Lulu Padora. Yanaloga Obadi to come over. At the Linda go Sap Pisijina. Some way to be in our name. Who the mother lived about a dear to the car. Poyali, Poza like video, Chindaga, Siasa with the Summers by Shulu. She only must agree, say, Kaita Pawani, you know, by Chadimasa. I think I need Pamazo Savido. Peace it is a muy told about it. A delay sap for later about it. Delay sap for your energy. Two was in it. G2 was in it. Akons in it. Miaz in it. What you want. And I let you part about it. And I think I need Akon Lavis. Matimu Timamu body. Always among the G. Awujanda Gara look over it. Awujas Ramatimu Timamu, Andagara, a my money.
သူကမှောင်ချထားတာသူကတော့ဘုရားသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားမထုတ်ဘူးဆိုလို့ကြည်တကယ်အမှန်တရားတွေကိုသူကတော့ကာစီမှောင်ချထားတာဘာမှမမြင်အောင်သူကလုပ်ပြတာပဲအသိဉာဏ်ကြီးဖြစ်လို့တဲ့ဆန္ဒပြင်းပြထားပြီးတော့တကယ်အားထုတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မသိဘူးနဲ့ဒီမှမှုအမိုက်တိုက်ကြီးဟာပစ္စည်းစီရောက်တာပါပဲအဲ့ဒီပစ္စည်းစီလို့တဲ့ဆန္ဒဖြစ်စည်းဆိုတဲ့ဆန္ဒလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီဆန္ဒခုနှစ်မျိုးထားပါတယ်ဒီမှာအတိညာဒီလိုတဲ့ဆန္ဒရဲ့နာကြလို့နိနာကိုနာကြလို့တဲ့ဆန္ဒရဲ့ဆောက်မှလို့တဲ့ဆန္ဒရဲ့ဉာဏ်လေးကိုကိုယ်တိုင်မြင်လို့တဲ့ဆန္ဒရဲ့ပြီးတော့မသိဖို့ကိုဖောက်ခွဲဖြစ်စည်းလို့တဲ့ဆန္ဒရဲ့အတိညာဖြစ်ပွားစေလို့တဲ့ဆန္ဒရဲ့မသိမှုဒီမှအမိုက်တိုက်ကြီးကိုပစ္စည်းစေလို့တဲ့ဆန္ဒရဲ့ဒါကုခေစာပေတဲ့လိလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်တရားလိလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေနီးစရာတဲကောင်းပါတယ်တော့ပြီးတော့အနိကချင်းကလို့ရှိရင်ဘာလုပ်တယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကအဓိမတ္တံဒီတိယဥစ္စာဟံစစတိစသမ္ပဇညာစဥပဋ္ဌဘေတဝါလုံကဲတဲ့စွမ်းရည်ပေါ့လေဒီတိဆိုတာကစွမ်းရည်ပေါ့လေတကယ်လိုအပ်တဲ့စွမ်းအားတွေပေါ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာစွမ်းအားတွေပေါ့လုံကဲတဲ့စွမ်းအားတွေဝိရိယပါပဲအစာပြုကြိုးပမ်းအထုတ်တဲ့ဝိရိယမျိုးပါပဲပြီးတော့အတ္တတရားလည်းရှိတယ်တဲ့အတ္တတရားဆိုတာတကယ်အသိပညာရလို့ရှိရင်နိုးချတိတ်ကြွဖြက်လက်မှုဒါပေါ့ဒါအတ္တတရားရှိတယ်ခေါ်တယ်ဆင်းရဲနဲ့ယဉ်နှီးရတာတကယ်အရေးကြီးတဲ့ပညာရလို့ရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်တက်တုံတက်တာတွေတော့မရဘူးအပင်မဆင်းရဲတော့ခံရတာပါပဲပြီးတော့တကယ်အဖို့တန်တဲ့အရာကိုရလို့တဲ့ဆန္ဒရှိသလားဝိရိယတွေထုတ်ရပြီဆိုလို့ရှိရင်ဆင်းရဲတန်နဲ့ခံရရတယ်ဥစ္စာဟဆိုတာဆင်းရဲဒုက္ခအခက်အခဲလေးကြုံလာပြီဆိုလို့ရှိရင်အန်ကျိပြီးတော့ခံရရတယ်တော့အဲ့ဒါဥစ္စာခေါ်ပါတယ်အတ္တတရားဆိုရင်တတိပေါ့လေတော့ခက်ခဲနဲ့ကြုံလို့ရှိရင်နောက်မဆုတ်ဘူးဆိုတဲ့ဒီသဘောမျိုးပေါ့ဘယ်လိုခက်ခဲနဲ့ကြုံဆုတ်ကန်မလို့ဟုတ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးအဲ့ဒါလိုဝိရိယမျိုးလည်းပဲထားတယ်စတိင်ကြဥပဋ္ဌဘေတောတတိလည်းထားတယ်တဲ့သမဉ္ဉာဏ်ကြတဲ့သမဉ္ဉာဏ်ဆိုတာအတူတူပြောလိုက်လို့ရှိရင်တော့အတိညာပါပဲလက်တွေ့အတိညာကိုပြောတာသူကတော့ကုလိုတရားထုတ်တဲ့အခါမှာဒီယုံနာပိုင်ခြားသိမှုကအစတကယ်တော့အစစ်တီကိုပေါ့လေသိလာဒီလိုသိတဲ့နေရာမှာလည်းမမှန်ကန်သိတာမဟုတ်ဘူးစံကျင်ညဆိုမှန်ကန်သိတာသိပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းတစ်စိတ်တစ်ပိုင်းမဟုတ်ဘူးပြည့်ဝသိတာပြီးတော့စာပြောလို့သိတာဆရာပြောလို့သိတာမဟုတ်ဘူးကိုယ်တိုင်သိတာဒါစံကျင်ညဆိုတာမှန်ကန်သိပြည့်စုံသိကိုယ်တိုင်သိဆိုတာဒါပါပဲလက်တွေ့အသိပေါ့လေဒါပါပဲသိတယ်ဆိုတာတစ်မျိုးတည်းသိတာမဟုတ်ဘူးဖောင်းနာပိနာမလို့ရှိတခါလဲဖောင်းနာပိနာတိုးတာဒါတော့တည်းမဟုတ်ဘူးတခါလဲဖောင်းနာပါလိဤသွားတယ်လို့ရွေ့သွားတယ်လို့စသည်တယ်ဒါတော့တည်းမဟုတ်ဘူးတည်တည်ချာချာကိုယ်ပြပြသိတာကုသကယောဂီတွေတရားစစ်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဖောင်းနာပိနာပြောရင်တနည်းလာလဲဒါတနည်းလာလဲဒါဘာမှမထူးစာကြောင်းတစ်ခုတာမန်ဖတ်လို့ရှိရင်တော့ပထမဖတ်တဲ့အဓိပ္ပာယ်တဲ့ပို့ပြီးတော့ကြော်ပြီးတော့မသိဘူးစာကြောင်းတစ်ကြောင်းနဲ့ဖြစ်ယူမယ်လို့သေသေးချာချာစူးစိုက်ဖတ်လို့ရှိရင်အရင်ဖတ်တာတွေကစလုံးတွေကြော်သွားတာရှိတယ်
စလုံးမကြောပြီးမှလို့အမှတ်တမဲ့နဲ့ဖတ်လို့အဓိပ္ပာယ်မပြည့်စုံတာရှိတယ်ထက်ကတက်ကဖတ်လို့ရှိရင်ကြော်သွားတဲ့စကားလုံးတွေအဓိပ္ပာယ်သိလာတယ်ပြီးတော့အမှတ်တမဲ့နဲ့ဖတ်လိုက်လို့အဓိပ္ပာယ်မသိတဲ့စကားလုံးတွေအဓိပ္ပာယ်သိလာတယ်ထက်ကတက်ကဖတ်လေစာကြောင်းရဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းပဲချုပ်ပြီးတော့သိတဲ့အသေးစိတ်သိတာပေါ့လေတော့စာကြောင်းကတော့ဒီတိုင်းပဲဖတ်ပုံကွာခြားတဲ့အတွက်ပေါ့လေကိုယ်ပြပြခြားခြားနာနာသိတာတော့အဲ့လိုကိုယ်ပြပြခြားခြားနာနာသိလာတတ်တယ်အဲ့ဒါသမဉ္ဇခေါ်ပါတယ်တော့အဲ့ဒီအသီးကလည်းပဲစာသီးမဟုတ်ဘူးစီကိုယ်တွေးစားပြီးတော့သိတဲ့အသီးမျိုးမဟုတ်ဘူးထူးထူးခြားခြားသိတာတဲ့တော့အဲ့လိုသမဉ္ဇဟောတဲ့တကယ်တဘာဝအစစ်တွေကိုမမှန်ကန်ကန်သိပြည့်ပြည့်စုံစုံသိကိုယ်တိုင်သိကိုယ်ပြပြခြားခြားနာနာသိကိုယ်တိုင်မမှန်ကန်ကန်ကိုယ်ပြပြခြားခြားနာနာသိပြည့်ပြည့်စုံစုံကိုယ်ပြပြခြားခြားနာနာသိကိုယ်တိုင်ကိုယ်ပြခြားခြားနာနာသိတာတဲ့အဲ့ဒီအတိမျိုးတွေကိုဖြစ်စေပြီးတော့ပေါ့လေအဲ့ဒီအတိမျိုးတွေကိုရလို့တဲ့ဆန္ဒထားပြီးတော့ရှင်နာကရှင်နာထံချင်းကတ်တယ်လို့ဆိုတော့ပါတယ်ချင်းကတ်တဲ့နည်းလေးတွေအတူယူစရာပါပဲအမှန်ကောင်းပါလားAt one time, King Milinda approached Elder Nagasena and in a respectful and honest manner bowed down and took a seat in one corner or a suitable place. And at the very moment when he sat down, seven wishes came up in his or arose in his mind, and also 4 dhammas that one has to face. And he reported these to the elder Nagasena. And King Milinda was, or the 7 wishes that he experienced were the following. The first one, ñātu gāmo, namely the wish to know or to find out. And the wish to know something, and if one wants to know something, if one wants to learn some signs of what, or to some point, one has to have such a wish to learn or to know. Otherwise, one will not know. The second wish is known as sotu gamo, namely the wish to hear certain points, how they get explained, how they are presented, and so on, and or how they are defined. And this is very important. For meditators, this means the way of practice, wanting to know the way of practice and how to study and how to listen to instructions on the method of practice. Now, when one listens to instructions, one should do so not with an intention to criticize, but rather one should listen in an honest manner. And especially, and this point is especially important for Satipatthana. And so how to observe the objects arising in the body,
kaya, the objects, the feelings, vedana, how to observe the mind and citta, and the general objects, Dhamma. The third kind of wish that arose in the mind of King Milinda is known as Dharitu Kamo, namely the wish to remember what has been said, so not to forget. And then the fourth wish is given as Dhatu Kamo, which means wishing to see the truth for oneself. Once one knows the method of practice and one then applies it, puts it to use, then eventually one will see for oneself. Then the fifth wish is that, wish or desire, is that of the first one, Anyana Bindati Kamo, namely the wish to break not knowing things. In other words, the wish of wanting to break ignorance. And then as number 6, we have Jnana Loka Kamo, namely the wish to gain the light of knowledge, of insight knowledge. Now, when one observes the presently arising objects at the very moment of their arising, at that point one will discern mind and matter. And so in this way, knowledge arises. And the sixth way, so it's correct. So it's the desire to want knowledge to arise, or the light of knowledge to arise in the first place, and once this knowledge has arisen, then wanting to increase it, wanting to multiply it, to develop it, to let it grow. And then the last wish or desire is that of wanting to destroy the darkness of ignorance, avijja. And at our present age, those who are merely studying or just studying, as well as those who are practicing, for them these 7 points are very valuable. And furthermore, there is the intention to have extraordinary adimatam, extraordinary energy. Mental energy is given as viriya, and it comes in various forms, such as the initial effort and so on. And so when one practices, one has to practice wholeheartedly, and one needs to be alert and active. And when one wishes to gain some important knowledge, one has to make effort. And also in this, one has to possess the quality of endurance of suffering, being able to endure suffering. And
The Pali term for this is usaha, which means to endure suffering with clenched teeth. So when encountering difficulties, then one faces these difficulties without retreating and with clenched teeth. Furthermore, mindfulness or attention, sati macha, has to be present, and as yet another quality that needs to be present in pursuing that knowledge is given as sampajanyancha, namely meaning a clear comprehension. Now, what is meant by this is knowing or discerning mind and matter, nama rupa, and knowing things, knowing objects correctly or comprehensively, and not in a partial manner. And early on, knowing correctly means knowing correctly and not knowing something which is wrong. Then, as number 3, knowing not through somebody else, but knowing for oneself. So one needs to, sampajanya here means to know correctly and fully and for oneself. And what does one know? Does one know only, or one does not know only one kind of knowledge? So, for instance, when observing the rising and falling and knowing its nature, one realizes that there are many different manifestations. So the knowledge comes in a differentiated manner. Now, for some meditators, when they come and give their report, day in and day out, they keep repeating or keep reporting the same thing. Now, this is or an illustration for this. When one reads one line, a text consisting of one line, then for the first reading, one may skip certain letters, and also when one reads it the first time, one may not necessarily catch the full meaning. And so the meanings may not be fully clear. And however, if one reads this same line over again, with again and again, repeatedly, with attention, then one will no longer skip certain letters, nor will one miss the meaning of this line or this short line. So the meaning will become more and more obvious. So even though the line is this line of text is the same, yet in repeatedly reading it again and again, the knowledge gained or the meaning gained from it is, or it tends to be, different. So, and back to the clear comprehension sampajanya, it is not of an ordinary kind, but rather one knows, as we've seen, in a differentiated manner. And it is with such an attitude, namely the seven wishes or desires to learn, etc., plus with attention, with effort, attention, and clear comprehension, that King Milinda approached the elder Nagasena, and his way of pursuing knowledge is worth. His way of pursuing knowledge, his points, are worth to keep in mind and to emulate.
Rồi đi đâu đi đi thà đó yogi nhà mà cô mà lùi chắc lấy đi chuyện gì phía đó đi thì cái đó biết rằng này bị sự chuyện này biết rằng cái gì thì bố con rồi đó vậy bố cái đó là phía đó mình chỉ suy nghĩ vậy đó phía này là bố cái đó tự đi tham mà thao cụ biểu lên vậy rồi thì này bắt thấy đó bố tự đi sao vậy là xem ha bắt thấy đó sao là biến nạn này sao đi về vậy biến nạn này sao là đi những cái chuyện khu long của phiền lại đấy sao đi về phiền lại đấy phiền chết thôi rồi đi về lấy vậy phiền chết thôi rồi đi về lấy vậy đó mà ấy rồi tất nhiên tâm thái suy nghĩ ai mà bỏ đi rồi kiếm nhận năn bỏ đi chống mi ngô mi ở bỏ đi phiền chết thôi anh đi tham mi phiền ấy đi anh đi ra hà lê về gì giáo như thế bỏ đi xem việc phiền nhiều bỏ đi suy nghĩ để đó bỏ về bắt thấy đó bỏ đi phiền bỏ rồi thế sao bỏ lại để ông đánh mà về chân là phiền chết vì đó phong cả lệ mà biết phiền này đấy tất đi rồi đi lấy vô mà về luôn cái thu gia đó tất đi suy nghĩ để tất đi lấy vô mà về đó Now, once one knows this Elder or King Milinda's attitude in asking things, asking questions, the meditators should try to be fulfilled with these with the same attitude. And if they're lacking, then they should try to fill in the gaps. And if the meditators already pursue this or possess this attitude, then they should try to be fulfilled with it even more. Now let's go on and discuss Paṇḍitā Sayadaw. Now, this means or has the nature of spreading out over a surface, or another aspect is to cover over. So, in the case of Sati mindfulness, this Sati should cover and spread over from above the object of observation. And this should be done or this should happen in a continuous manner, like the flow of water is continuous, so from moment to moment. And we can then define Sati in the following way, namely mindfulness, which continuously covers over, spreads out over, envelopes the object of observation in an extraordinary manner, in a continuous and extraordinary manner. 偏见ထားတယ်ဆိုတာဖြန့်ချထားတယ်ဖြန့်ချထားတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းပဲကာကွယ်ဆောက်ရှောက်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ယူရပါတယ်ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်တယ်ဆိုတာကမလွတ်တဲ့အရာတွေနောက်ဆက်မပေးရအောင်လို့ပိတ်ဆို့ထားတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရပါတယ်ဒီတော့တင့်တော်သလိုဆောက်ရှောက်ပြီးတော့မလွတ်တဲ့ဟာတွေမဝင်ရအောင်လို့ပိတ်ဆို့ထားပြီးဆိုလို့ရှိရင်လုံလုံခြုံခြုံဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကျိုးလေးပေါ်လာတာပါပဲဒီတော့ဖြန့်ချကာကွယ်ပိတ်ဆို့တဲ့သဘောဟာလုံခြုံဖို့ပဲဆိုတာပေါ့လေဒီအိဗယ်ပေါ်ထွက်လာပါတယ်ဒီမှာလုံလုံခြုံခြုံဖြစ်အောင်လို့ဘာတွေကလုံခြုံရမလဲဆိုတော့
စိတ်စဉ်မှာဉာဏ်ဉာဏ်မှုကိလေသာတွေမဝင်ရအောင်ပါလေဒါပါပဲသတိပဋ္ဌာန်ဆိုစကားလည်းရှိပါတယ်မရှုလျင်ကိလေဝင်ရှုလျင်ကိလေစင်ဆိုတာရှိပါတယ်ပေါ်တိုင်းအာယုံကိုတတိနဲ့အကုန်လုံးခြုံပြီးငုံပြီးအောင်လို့ဖြန့်ကျက်မထားလို့ရှိရင်ကာဝယ်စောက်ရှောက်ပိတ်ဆို့မထားလို့ရှိရင်လုံးလုံးခြုံမရှိတော့တတိနဲ့ဟန်တာမှုမရှိတော့လုံခြုံမှုပြတ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်စဉ်ကိလေသာဝင်တော့တာပဲနှုတ်ဆက်တော့တာပဲဒီမှာတတိကဖြန့်ကျက်ထားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနအညီကြီးတွေပေါ့လေကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ထားတော့ပိတ်ဆို့ထားတယ်သူတို့အခွင့်မသာတော့ဘူးပိတ်ဆို့ထားတယ်ဖြစ်လို့ရှိရင်တော့လုံးလုံးချုံလည်းဖြစ်နေတာပါပဲတစ်ချက်မှတစ်ချက်လုံးတာနှစ်ချက်မှနှစ်ချက်လုံးတာ10ချက်မှ10ချက်လုံးတာတမိနစ်မှနေလို့ရှိအချိန်ပေါင်း60လုံးချုံနေတာပဲလုံးချုံပြီဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့အချုပ်ချက်ကလုံးရမှုခေါ်တဲ့ဝိမု ക്തി ဆိုတာဖြစ်လာတာလွတ်လွတ်လပ်လပ်ပေါ်လေဖြစ်လာတော့ဒီကိလေသာနောက်ဆက်လွတ်လွတ်လပ်လပ်ရှိတယ်ဆိုတော့လောဘဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာမရှိဘူးငြိမ့်နေတယ်ငြိမ့်သက်နေတယ်အေးချမ်းနေတယ်ဒေါသဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာမရှိဘူးအေးချမ်းနေတယ်ပါလေအချိန်ပိုင်းလေးတော့ငြိမ့်သက်အေးချမ်းမှုတော့ရသွားတာပါပဲအဲ့ဒီလိုအေးချမ်းမှုလေးတွေစိတ်ကနေမလားရနေဖို့ရအတွက်တတိကအာယုံပေါ်မှာဖြတ်ကျက်တယ်လို့ပေါ့လေဆောက်ရှောက်ကာကွယ်ထားလို့ရှိရင်နိရမိစာသုခခေါ်တဲ့ကိလေသာဝတ္ထုပေါ့လေကာမဂုဏ်အာယုံနဲ့အာယုံမပါတဲ့ဒီပျော်ရွှင်ချမ်းသာမှုမျိုးပေါ့လေအဲ့ဒီချမ်းသာမှုမျိုးရလာတော့တာပါပဲ The meaning of the spreading out is is that of protection. So one is protected against unnecessary. One is protected, and when even though unnecessary things may arise, they do not disturb, and. If one protects in such a way as is suitable, if one spreads out the mindfulness, then one thus gains security. One becomes secure. So, spreading out is the same as saying a secure state. Now, with regard to what is one secure? One gains security with regard to the mental defilements, the kilesas. And there's a short Dhamma verse which says, not observing the mental observing. The mind is pure, not observing, the kilesas enter. Now, if the mind is not covered, if the object is not covered with mindfulness, then there won't be any security, and then also there won't be any prevention with the help of mindfulness. And surely the mental defilements will arise, and they will cause disturbances. On the other hand, if the mindfulness gets spread out over the object of observation, then the mind will be protected, and this is, and with this,
the mental defilements are shut out, or they are obstructed, and thus a secure state arises. So if security is gained once a second, then there will be 60 moments of security. And security then means that, or based on the security, freedom arises, which is known as vimutti. Now, even though greed, lobha might, or lobha-inducing objects might arise, the mind does not get agitated. Even though a hatred-inducing object may arise, the mind does not get agitated. And thus, a peaceful state is gained. And this peaceful state that arises from the freedom of the mental defilements is then, or this peaceful state will then give rise to nira misa sukha, which is a non-sensual form of happiness. တတိကအမြဲတမ်းဆောက်ရှောက်ရှိနေတော့ဖြတ်ပြီးတော့တက်ချထားသလိုလုံလုံချုံချုံရှိနေကာကွယ်ပေးနေတော့အတိဖြစ်လာတယ်ရှင်ရဲ့အမှန်တရားတွေကိုရှင်ရဲ့အမှန်တရားပဲလို့သိလာတာသိရဆိုမသိပြောက်တာပဲအလေးရောက်တော့အမှောင်ပြောက်တယ်လို့ပါလေအဝိဇ္ဇာခေါ်တယ်အဝိဇ္ဇာမသိမှုမသိမှုတွေမဟုတ်သိမှမှုအမြဲတည်းတတိကရှိနေတော့အတိဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်မသိမှုဖြစ်ခွင့်မရဘဲနဲ့ပျောက်သွားတယ်သိမှမှုလည်းပဲအဲ့ဒါလည်းပျောက်သွားတယ်ဆင်းရဲကိုဆင်းရဲမှမသိတော့ချမ်းတယ်လို့ထင်မှတ်ပြီးတော့တာယာမှုလည်းပဲဖြစ်နေတာပဲဆင်းရဲကိုဆင်းရဲမှသိပြီဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းစားချမ်းသာတယ်ဆိုတဲ့အထင်ကမပေါက်တော့အထင်ကမရှိတော့တာယာတတ်မဲ့မှုတဏှာလည်းပဲမရှိတော့သူလည်းပဲဖြစ်ခွင့်မရတော့အဲဒီအဝိဇ္ဇာနဲ့တထကိလေသာတွေမှာအရေးကြီးဆုံးပါလေအဝိဇ္ဇာနဲ့တထဖြစ်ခွင့်မရဘူးအဲ့ဒါကိုပယ်တယ်လို့ခေါ်ပါတယ်ဖြစ်ခွင့်မရတာပယ်တယ်ခေါ်တာပါပဲပယ်ကုသိုလ်ကောင်းမှုမျိုးမဆိုးပါလေဘာကုသိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါနကုသိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်သီလကုသိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာကုသိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်တန်ရှင်းတဲ့အလုံးမှန်သမျှဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာပေါ့လေပေတရေးမှာအထီရောက်ဆုံးအလုံးဟာတတ္တိအထက်ဆုံးအကျိုးပေးနိုင်ဆုံးမှတ်ရပါတယ်တော့ဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာနေနေနိုင်လေအဲ့ဒီတန်ရှင်းမှုကုသိုလ်ဟာတတ္တိအထက်ဆုံးနဲ့အကျိုးပေးနိုင်ဆုံးဖြစ်လေဆိုတာမှတ်ရပါပဲတော့တစ်ချက်မှလိုက်လို့တစ်ချက်သိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဝိဇ္ဇာလည်းပဲဖြောင်းလိုက်တာပဲအမှန်သိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အမှန်မသိလို့ကောင်းစားချမ်းသာတယ်ဆိုတဲ့ထင်မှတ်မှုနဲ့တာယာတက်မှုတဏှာလည်းမရှိတော့ဘူးဒီမှာမသိလို့ရှိရင်သူလာမယ်လေဟောသိသွားတော့မလာတော့တစ်ချက်မှပြီးတော့သိလိုက်လို့ရှိရင်တစ်ချက်စားအတွက်ဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာပါလေတော့ဖြစ်ခွင့်မရဘဲနဲ့ချုပ်ငိမ့်သွားတာအဲဒါကြောင့်ဘယ်ကုသိုလ်မျိုးမဆိုဒီအမှန်မသိဘူးအဝိဇ္ဇာတိမမှုအဝိဇ္ဇာနဲ့တာယာတတ်မဲ့မှုတဏှာပေါ့လေပိတ္တရေးမှာဒီအထီရောက်ဆုံးကုသိုလ်လည်းဖြစ်တယ်အကျိုးပေးနိုင်ဆုံးကုသိုလ်လည်းဖြစ်တယ်ဘယ်လောက်ဒီအကျိုးပေးနိုင်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်အောက်တန်းစားကိလေသာတွေကိုအပြတ်ရှင်းနိုင်တဲ့အထိအကျိုးပေးနိုင်တဲ့
အဲ့ဒီထိရောက်နိုင်တယ်နော်ပြီးတော့ကာမဂုဏ်ချမ်းသာနဲ့မတူတဲ့ချမ်းသာတွေကိုလည်းပဲပြီးတော့နိုင်တယ်နော်ဟုတ်ပါဘူးအခုယောဂီတွေတရားထုတ်နေရတာဟာမိမိတို့လူမှုချမ်းသာကာမဂုဏ်ချမ်းသာတဲ့သဘောမြတ်စွာသားတဲ့အမဂ္ဂင်ရှိတဲ့ချမ်းသာရရှိအောင်ပေါ့လေဒီသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားကတာဝန်ယူမှာပါပဲသို့တော့ယူသည်လေးလေးစားစားနဲ့စိတ်ဆက်ဆက်လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာတတိကောင်းပြီးတော့စေအမှန်တရားတွေကိုအများအပြည့်တည်သွားမှာတိမှကုဏသာတမဲ့တဲ့တဏှာကင်းမှာအဲ့ဒါမှလည်းပဲအထီရောက်ဆုံးကုသိုလ်တွေဖြစ်နေတဲ့အကျိုးအထက်မြတ်ဆုံးတတိရှိတဲ့အကောင်းဆုံးအကျိုးပဲနဲ့ကုသိုလ်တွေဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဆိုတာနားလည်ရပါတယ်ဒီတော့အခုလိုထေတ္တန်စာကုသိုလ်တရားမျိုးပြုတဲ့အခါမျိုးမှာလုံငင်းပေါ်တဲ့အာရုံတိုင်းပေါ်မှာတတိလေးဟာအမြဲတမ်းဖြန့်ချထားတယ်လို့ဖြန့်ကျက်ထားတယ်ဖြစ်ဖို့ရှုခွင့်အတ္တမထားတဲ့ရှုခွင့်အာရုံမှာပေါ့လေကွတိဖြန့်ချထားဖို့ရသိလိုအပ်တယ်ဆိုတာနားလည်ရပါတယ်When mindfulness is present and protects at all times, then this is like deploying troops. And so when mindfulness gets deployed, then knowledge arises. And one comes to know suffering as suffering. And with the knowing of suffering as suffering, the darkness of ignorance gets dispelled. And ignorance here comes in the two forms, namely in a simple not knowing and knowing in a perverted manner. And when mindfulness arises continuously, persistently, then both vidya, namely, or both forms of ignorance, simple unknowing, and knowing in a perverted manner, these two cannot arise. And not knowing suffering as suffering, one will take pleasure in formations. However, knowing suffering as suffering, this taking pleasure in objects or in phenomena cannot arise. So, in the presence of mindfulness, ignorance and avidya and craving tanha have no opportunity to arise. And this means that these two get abandoned or dispelled. And whatever form of wholesome activity one may undertake, whether it is an act of generosity, dana, or keeping the precepts, the sila, etc., if ignorance and craving have been suppressed, then the work will be clean and pure. And one can even say, the more one suppresses ignorance and craving, the more wholesomeness will arise. The more wholesomeness will arise, and the more effective it will be. So, if we know once, then for that moment, ignorance will be dispelled, and with this, there is no more. Ignorance will be dispelled, and craving will also be dispelled. So, ignorance and craving can no longer
enter or come onto the scene. And this then is tantamount to saying that ignorance and craving are appeased. So the more one manages to suppress the ignorance and the craving, the better the better the wholesome, the kusala will be, the merits, the meritorious deeds will be, and the more effective they will be. And on top of this, suppressing ignorance and craving will also give rise to an assured form of happiness. A form of happiness which by far excels the happiness of ordinary beings, which by far excels the happiness that we gain from pursuing the sense pleasures. So if we practice in an honest and a respectful manner, then only when we practice in an honest and respectful manner can we gain these forms of kusala, of wholesomeness. Therefore, one has to understand that it is absolutely necessary to deploy mindfulness, sati, and spread it out and cover the object of observation in a continuous manner. လောကမှာအရေးကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်လုံခြုံရေးရဖို့ဆိုတာဟာအကာအကွယ်အပိတ်အဆို့အတားဆီးကောင်းရပါတယ်။အစိုးရအဖွဲ့တွေမှာသမ္မတတို့ဝန်ကြီးချုပ်တို့အခြားဆိုင်ရာဝန်ကြီးတွေပေါ့လေ။သူတို့လည်းပဲအဆောက်အအုံဖြန့်ချထားပါတယ်။အထက်ထပ်လည်းချထားပါတယ်။အကြမ်းဖက်တဲ့ခေတ်ကာလကြီးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တက်တီဖြန့်ချထားတာပဲ။တစ်စင်း30စသည်ပေါ့လေအစစ်ဖြန့်ချထားတာ။တစ်ဖက်ရသူနဲ့စစ်တိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီစစ်ဘက်ဆိုင်ရာပုဂ္ဂိုလ်တွေလုံခြုံဖြစ်ဖို့ရာတက်တီအထက်ဖြန့်ချထားတာပဲနော်။အဲတော့တောင်းရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာသူစောက်ရှောက်မယ်နေပဲထဲမှာလုံခြုံရေးတောင်းယူရပြီဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းလေးမှပေါ်ဆက်လို့မရပါဘူး။ပေါ်ဆက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းပဲဒီလိုကိစ္စမျိုးတွေမဆောင်ရနိုင်ဘူး။မလင်းရပါဘူးကိုတောင်းမပြက်ကွက်ရပါဘူး။အပမာဒခေါ်တဲ့ပေါ်ဆက်လေဟင်းမှုကင်းမဲ့ပြီးတော့ပေါ့လေမလင်းမပြက်ကွက်တဲ့အပမာဒပေါ့လေအဲ့ဒီအပမာဒသိအရေးကြီးပါတယ်။တရားထုတ်တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်မှာဆိုလို့ရှိရင်တာပြီးတော့မှအရေးကြီးပါတယ်။စိတ်ကနေမလားအရေးကြီးနေတာ။အပြင်အရေးကြီးလာပါတယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကစိတ်ကပိုင်းလောက်လစ်သွားတယ်ကိစ္စမရှိဘူး။တခါတော့ရတယ်တော့။ဒီယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကတော့လစ်လို့မရဘူး။ပေါ်ဆက်လို့မရဘူး။ပြက်ကွက်လေဟင်းသွားလို့ရှိရင်ခံရမှာပဲကိုယ်ကတစ်ချက်လေဟင်းသွားတယ်တစ်ချက်ခံရမှာပဲခြေပုံးမြတ်စွာလေဟင်းလို့ရှိရင်ခြေပုံးမြတ်စွာခံရမှာပဲ10မိနစ်လစ်သွားလို့ရှိရင်10မိနစ်ပေါ်စားသွားလို့ရှိရင်30မိနစ်သွားလို့ရှိရင်10မိနစ်စာအချိန်ပေါင်း60လောက်ပေါ့လေကိလေသာဝင်ပြီးတော့အနောက်ရှေ့ခံရတာလုံးလုံးချုံရှိတော့လို့ဒီတော့အဲ့ဒီလိုဒီလုံးချုံဖြစ်ဖို့ရာအတွက်ပေါ့လေစိတ်ကနေမလားလုံးချုံဖြစ်ဖို့ရာအတွက်ဒီအဆောက်အအုံဟာအပိတ်အဆို့ဟာပိတ်ဆို့မှုစောင့်ရှောက်မှုကောင်းအောင်ပေါ့လေဒီပေါ်စားလို့မရအပေါ်စားမှုကျင်းလေဟင်းမှုပြက်ကွက်မှုမရှိအောင်ပေါ့လေအဲ့ဒီအပမဒတရားအရေးကြီးလာပါပြီအဲ့တော့ဒီနေ့အပမဒတရားဆက်ပြီးတော့ပြောဖို့အချိန်မရတော့နောက်နေ့ကြာမှာပဲအဲ့ဒီအပမဒတရားပိတ်ဆို့ကာကွယ်ရတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီဟာနဲ့ဖြန့်ချထားရတယ်ဆိုတာပေါ့လေပေါ်ဆဆ
ပြက်ကွက်လင်ဟင်းမှုမရှိဘဲနဲ့ပေါ့လေတစေအမြဲတမ်းပေါ့လေတတိရှိနေတာပေါ့လေအဲ့ဒါမျိုးသူတို့ဘာခေါ်လဲစတင်းပိုင်ခေါ်လားစတင်းပိုင်အများကြီးရှိနေရတာတော့အဲ့ဒါတော့ငါကျမစာတွင်းနဲ့လက်တွင်းနဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ပြောပါမယ်ဒီနေ့တော့တနိုင်ပြီးတော့ဒါပဲတော့ကြအောင်စို့In the world, protection protection has to be provided for very important people, so for VIP people. And protection has to be provided for the president, for presidents, for prime ministers, and other ministers. And in order to provide this protection, the respective troops have to be deployed and spread out. And this is even more important in the context of a war. The troops have to be deployed in layer by layer, so that they then provide protection for the important people. And when this protection, or in this business of providing protection for others, one cannot allow the least amount of negligence or sloppiness, nor the least amount of failure or of forgetfulness. And negligence, sloppiness, failure, these are known as paṇḍitā. But instead of having paṇḍitā, the opposite quality of appamatā should be present. Now, for meditators, this appamatā is very important or very necessary. And meditators need to possess appamatā, namely vigilance and diligence, second by second. If they fail to be vigilant, then they will surely suffer. So, being negligent once a second, then this means in a minute there will be 60 moments of having to endure suffering or various kinds of disturbances. So, in providing a protection, one cannot allow to be, or one cannot be negligent or forgetful or sloppy in any way. And the disturbances have to be shut out. They have to be obstructed. Now, today there's no more time to go into this appamatā, and the Venerable Sayadaw will continue to discourse on appamatā tomorrow, on how one has to be vigilant at all times without the least moment of negligence, and how this appamatā has to be on standby. And all of this he will explain from a theoretical and practical point of view. Since the hour is up, he would like to stop at this point.
Sadhu, sadhu.